loading menuju tanjakan Halilintar. Ini 3 personel pertama udah lumayan, masih ada 4 personel lagi di bawah, kita tunggu. Ini perjalanan selamat datang di tanjakan Petir. Masih baru seperempat setengah ya, ini seperempat tanjakan lagi, masih seperempat tanjakan, masih lama. Mungkin nanti tembus ke Langgeran Pak atau balik kanan belum tahu. Langgeran itu yang di bawah udah mulai kelihatan. 4 personel mulai naik. Yakin komisi CD rakwat komisi CD. Yakin dong. Iku kuwi padha strategi Pura Aris kuwi. Modele dipalang-palangke golek kanca. 3 orang mesti nonton. Nonton 1. Macet motor itu macet deh. Motornya sama macet. Nonton 2. Di sana kan saya paksakan berhenti. Nah, ternyata saya dihentikan sama yang menjaga gerbang. Bang Koib. Iya. Kula nuwun diboncengin nunggu. Tak paksakan, tapi disuruh berhenti sama yang jaga gerbang. Biar sopan. Iya. Kalau yang ini nggak tahu nanti. Itu kan nanti gerbang pertama, nanti masih ada gerbang lagi. Dapat saya turun nggak? Hormat dan sopan. Yang ada yang lebih sopan lagi, Mas Minarjo itu Dituntun terus. dari sana. Udah tahu ada gerbang. Nah, dituntun Dia terus. langsung dituntun. Sopan. Bagus itu. Iya. Sopan. Nah, saya kan terus ke sini. Keploki karo sing nunggu kan medun. Ya. Iya, Mas. Oke. Iya, Mas. Oke, kita lanjutkan ke gerbang berikutnya. Gerbang berikutnya, gerbang Masih bersama penampakan. Komisi C. Gerbang penampakan tanjakan. Masih ambil napas lagi. Aduh, tanjakan kurang ajar. Dua teman udah depan,
4 lagi masih di belakang. Saya sendirian di tengah-tengah. Jangan kurang ajar. Belum habis. Masih banyak. Ini kita sudah di atas, vegetasi mulai agak terbuka, jadi panas, agak sedikit panas. Saya munggah terus. Sudah naik. Checkpoint. Checkpoint lagi. Putih 12. Checkpoint kedua, mantap. Nunggu yang di belakang. Yang satu 12 ya. 12 ke bawah, yang di belakang belum kelihatan. Masih banyak tanjakan lagi. Mantap nih. Apa nama? Oh, Mang Ramat tuh. Ternyata tadi saya udah diizinkan. Gitu. Minta izin ora? Sudah diizinkan. Oh. Pusat reporter atau pemancar TV dan seluler. Pemancar TV. Siapa tadi ada pemancar TVRI. Sini kayak RCTI sama yang lain. Ini kita sampai di MNC Group. Facebook senengan. Ranjong banget. Tahu.
Selamat datang di objek wisata Gunung Api Purba Melanggeran.